luak mangwel re kaldak. Ka gwas mishiwe nwere pangak lakene jen wish ka wer in shwale nyisor bika wakal rich inte wi year intie karek in shwale wubel. Lakene werek in shwale kanal kene rek in shwale atar. Ka luak mangwel la roda to gwas nito la roda to ge ka duop kam kanal kena atar ka banat cham in wini gwadan shwale kentema i kaldak. Ren mi shwale kal ludenu gwas mai rich ka kaldak ludenu shiran gwas mai dak. Kan wer pan gak la kan o kal mit wi yer mit kam wubel kana kanal. Galwa mongwel la roda to hen wini gora nastin tak negdien kana mesdien cheke wuni titel yu kana men. Ka shwa gwas mo chu chol kaldak jenen tam erek mit kam rek hin shwale kanal kana rek in shwala atar ka wilaya jongle. Ko nga galwa mongwel tum nwera la wi nat base la urache ka tum nwera ko bana chu cham atyak jen misharami wi kalnen mitel yo ka jala karwa be teji winika michiran aloji wa kal baran jogi ci kaldak ka baran chu cham galwak en gwasamo shweyet latar koda midit metaga ka dop yet angar kel ka ngar nwera reishing mula ngar ka pol kanade anat dangro ki nat wan kande to la ka alaska re polito karam inchiran dak aramite ka date wan jen Latin wini kamishe wuni nen titekayo baram kelmet kaka kabeje joge changar ke yit amas akane ni jien ko ngai galwa tum nwara lung telaramela jahadiu kajal te la roj kaje ye jen galwa mongwel ledin ngai karul mela nada cham gwaten ngar ke kanaran inchi ngar nok be chablat kanyusa ramamo wang mogwa beje joge mi jina ngarine beje cham kemi jina wine beje chamba shiemong ni jen mi she ngai chinas tejel kel karam mores be ngwagram motul ka beje chucham kaldak mi chake chude agalwak are kasa Sudan entama che kaldak arid galwak